सर्वेभ्यः। लघुसिद्धान्तकौमुद्याः अस्मिन् वर्गे सर्वेषां स्वागतम्। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं। नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्। पद्मा भगिनी। आं भगिनी, श्रूयते वा? नमस्ते। श्रूयते। श्रूयते। नमस्ते। आरम्भं करोमि भगिनी। मङ्गलश्लोकाः। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं। नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्। अथ माहेश्वर सूत्राणि। ऐ उन् रुलुक् ये वो ऐ औच् हय वरट् लन् ञमगणनं जबन् गडदश् जबगडदश् कप चटत चटतौ कपै शससर् हल् इति माहेश्वराणि सूत्राणि। स्थानयत्न विवेकः अकुह विसर्जनीयानां कण्ठः इचुयशानां तालु ऋटुरसानां मूर्धा लुतुलसानां दन्ताः उपपद्मानीयानाम् ओष्ठौ ञमगणनानां नासिका च एतैतो कण्ठतालु ओदौतो कण्ठोष्ठं वकारस्य तन्तोष्ठं जिह्वामूलीयस्य जिह्वामूलं नासिका अनुस्वारस्य यत्नः द्विधा आभ्यन्तरः बाह्यः च आभ्यन्तर प्रयत्नः पञ्चधा स्पृष्ट ईषत् विवृध संवृध भेदात् तत्र स्पृष्टं प्रयत्नं स्पर्शानाम् ईषत् स्पृष्टम् अन्तस्थानाम् ईषत् विवृधम् ऊष्मणां विवृधं स्वराणां ह्रस्वस्य अवर्णस्य प्रयोगे संवृतं प्रक्रियादशायां तु विवृतमेव। बाह्यप्रयत्नस्तु एकादशधा विवारः संवारः श्वासः नादः घोषः अघोषः अल्पप्राणः महाप्राणः उदात्तः अनुदात्तः स्वरितश्चेति। करः विवाराः श्वासाः अघोषाः हषः संवाराः नादाः घोषाश्च वर्गाणां प्रथम तृतीय पञ्चमाः यनश्च अल्पप्राणाः वर्गाणां तृतीय चतुर्थौ शलश्च महाप्राणाः पादयो मावसानाः स्पर्शाः यनः अन्तस्थाः शलः ऊष्मानः अचः स्वराः ख अख इति कखाभ्यां प्राक् अर्धविसर्ग सदृशः जिह्वामूलीयः प इति पपाभ्यां प्राक् अर्धविसर्ग सदृशः उपद्मानीयः अम्मः इत्यचः परौ अनुस्वार विसर्गौ। अष्टाध्यायी सूत्रपाठः स्वरसन्धि प्रकरणम्। इको यनचि एचो अयवा यावः वान्तो इ प्रत्यये धातो सन्निमित्तस्यैव क्षय्य जयौ शक्यार्थे क्रय्यस्य दर्थे वय्य प्रवये च छन्दसि एकः पूर्वपरयोः अन्दादिवच्च षत्वद्कोरसिद्धः आद्गुणः वृद्धिरेचि एतेदत्सूसु आटश्च उपसर्गादृधि धातो वा सुप्यायि शलेः औतोदं च शोः एङ्गी पररूपम् ओमाङ्गोश्च उस्य पदान्तात् अतो गुणे अव्यक्तानुकरणस्यात् इतौ नामृडे तस्यान्तस्य तु वा नित्यमामृडेते डाचि अकः सवर्णे दीर्घः प्रथमयोः पूर्वसवर्णः तस्माच्चसो न पुंसि नादिचि दीर्घाजसि च वा छन्दसि अमि पूर्वः सम्प्रसारणाच्च एङ्क पदान्तादि न्यसिनशोश्च ऋत उत् त्यत्यात् परस्य अतोरो लप्लुदा दप्लुदे हसि च। सम्यक्, धन्यवादाः। धन्यवादः भगिनी। उत्तमम्। महाप्राणाक्षराणाम् उच्चारणे किञ्चित् अवधानं दातव्यं। ख्यत्यात् परस्य इत्यादि
अनन्तरं तत्र ङकारः ङ इति संयुक्ताक्षरं भवति। अत्र एङ्गः पदान्तादति इति न, एङः केवलं ङकारः भवेत्। अत्र पुनः अत्रापि ओमाङ्गोश्च न, ओमाङ्गोश्च ङकार गकारयोः संयोगः यथा न भवति, अस्ति चेत् तत्र वक्तव्यं। यथा अङ्गस्य इत्यस्ति चेत् तत्र ङकारः गकारः उभयं भवति। एतादृशेषु यत्र केवलं ङकारः अस्ति, अन्यत्रापि कुत्रापि दृष्टं, तत्रापि एङि न एङि पररूपम्, ओमाङ्गोश्च इत्यादिषु केवलस्य ङकारस्य उच्चारणं कर्तुं प्रयत्नः कर्तुं शक्यते। अग्रे चम्पकलक्ष्मी श्रीनिवास। यस मैडम महोदय, नमस्ते महोदय। नमस्ते, वदतु। अष्टाध्यायी सूत्रपाठः प्रथमाध्यायस्य प्रथमपाठः। वृद्धिरादे छदेन् गुणः इको गुणवृद्धि न धातु लोप आर्ध धातुके इति च दीदिवे वीठां हलो अनन्तरो संयोगः मुखनासिका वचनो अनुनासिकः तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णम्। एकं क्षणम्। एतादृशेषु हलोऽनन्तराः केवलम् ओकारस्य उच्चारणमेव करणीयम्, अकारस्य उच्चारणं न करणीयं। तत्र सन्धिः अस्ति किल, हलो प्लस् अनन्तराः हलोऽनन्तराः पूर्वरूपम्, अतः हलोऽनन्तराः मुखनासिका वचनोऽनुनासिकः इत्येव। हलो अनन्तरो अनन्तरा संयोगः मुखनासिका वचनोऽनुनासिकः तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णं नाझलौ ईदूधे द्विवचनं प्रगृह्यम् अथ सोमात् शे निपात एका जनम् ओत् शम्भुत्तौ शाकल्यस्येतावनार्षे उञः ऊ ईदूदौ च सप्तम्यर्थे दादाकुवदा आद्यन्दवते कस्मिन् स्तोश्चुनाश्चुः श्रुणाष्टुः न पदान्ताठोरणां तोषी शात् यरो अनुनासिके अनुनासिको वा अचोरः भ्यां द्वे अनचि च नादिन्याक्रोशे पुत्रस्य शरोचि त्रिप्रभृतिषु शाकटायनस्य सर्वत्र शाकल्यस्य दीर्घादाच्छाद्यानां जलां जषि अभ्यासे छर्च करि च वावसाने अनुप्रगृह्यनुनासिकः अनुस्वारस्य ऐ परसवर्णः वा पदान्तस्य तोर्लि उदस्तस्तम्भो पूर्वस्य जयोहोन्यतरस्यां षट्छोटी हलो इमाम् इमि लोपः जरो जरि सवर्णे उदात्तनुदात्तस्य स्वरितः नोदात्त सुरिदोदयम् अगार्ग्य काश्यपगालवानाम् मधुवसोरु सम्बुद्धौ छन्दसि अत्र अनुनासिकपूर्वस्य तु वा अतो आतोटि नित्यम् अनुनासिकात् परोऽनुस्वारः समसुटि उमखय्यं परे न श्रव्य प्रशान् उभयदक्षु दीर्घादटि समानपादे नृन्पे स्वतवान् पायौ कानां रेडिते दोडे लोपः रोरि करवसानयोर्विसर्जनीयः रोसुपि भो भगो अगो अपूर्वस्य यो अशि यो लघु प्रयत्नतर शाकटायनस्य लोपशाखल्यस्य भूतो गाद्यस्य उञ्जीच्छ परे हलि सर्वेषां मौनस्वारः नश्चापदान्तस्य जलि मोराजि समक्वौ हेम परे वा न परेनः यनो खुक्तुक्षरि दसितु नश्च शीदुक् नमो ह्रस्वादचिन्यमुन्नित्यं मय उन्यो वो वा विसर्जनीयस्य सह षट्परे विसर्जनीयः वाशरि खुप्पौख पौच स्वपदादौ इनशः नमस्पुरसोर्गद्योः विदुतपदस्य च प्रत्ययस्य ओम तत्सर्वं श्रीकृष्णार्पणमस्तु। सम्यक्, उत्तमं भगिनि। धन्यवादः। Is the consolidated sutra in the Vyoma set? अस्ति, तत्र प्रथमः पाठः यः अस्ति तत्र इदं मौखिकाभ्यासस्य सञ्चिका तत्र आरोपिता अस्ति। अनन्तरं दर्शयिष्यामि, स्मारयन्तु। इदानीम् अग्रे गच्छामः। अध्यायस्य सारांशः। मध्ये विच्छेदः जातः, अतः पुनः एकवारं पूर्णम् अध्यायं द्रष्टुम् अयम् अवकाशः। हल् सन्धि प्रकरणं
अध्यायद्वयेन अस्माभिः अधीतमस्ति हलः व्यत्ययः हल् सन्धिः। आदौ एव अस्माभिः दृष्टं वर्णव्यत्ययः सन्धिः इत्युच्यते। तत्र अचः स्थाने यत्र व्यत्ययः आदिशः विधीयते सः अच् सन्धिः इत्युच्यते। हलः व्यत्ययः तु हल् सन्धिः इति कथ्यते। सः हल् सन्धिः प्रायेण द्विविधः। इदानीं दृष्टं स्यात् अत्र आगमः इत्यत्र यदुच्यते तत्र विशिष्य ऋत्वस्य विषये सर्वम् आगमः इति न, तथापि तत्र आगमानाम् अनन्तरं तत्र आगमस्य भागः अपि अस्ति इत्यतः एवं क्रमेण योजितमस्ति। प्राधान्येन आदेशाः भवन्ति पुनश्च आगमाः भवन्ति। तत्र षष्ठाध्याये अस्माभिः आदेशविधायकानि सूत्राणि अधीतानि। परीक्षा अस्ति इत्यतः एकवारं तान्यपि सूत्राणि परामृश्य अग्रे गच्छामः। जष्ट्वसन्धिः झलाञ्जशोन्ते इति सूत्रेण पदान्ते झल्वर्णानां जष्ट्वं विधीयते। जष्ट्वसन्धिः अत्यन्तं मुख्यः, यतोहि अष्टमाध्यायस्य द्वितीयपादे प्रायेण अन्येभ्यः सर्वेभ्यः हल् सन्धि विधायकसूत्रेभ्यः पूर्वमेव जष्ट्वसूत्रं निहितमस्ति महर्षिणा पाणिनिना। अतः आदौ जष्ट्वं भवति, तदनन्तरम् अन्यानि सन्धिसूत्राणि प्रवर्तन्ते इति सामान्यतः स्थितिः। अपवादाः तु सन्त्येव। झलाञ्जशोन्ते इति जष्ट्वविधायकं सूत्रं, तत्र निमित्तं नापेक्ष्यते, पदान्ते झल्वर्णानां जष्ट्वं भवति। चर्त्वसन्धेः तु सूत्रद्वयं विद्यते, खरि च वावसाने इति। खरिपरे झलां चर् भवति इति प्रथमं सूत्रम्। अग्रे खर्वर्णः अस्ति चेत् चर्त्वं नित्यं भवति। अग्रे किमपि नास्ति चेत् अवसाने, अवसानं विरामः अवसानं, वर्णानाम् अभावः, अग्रे संहितया कोऽपि वर्णः नास्ति चेत् तत्र विकल्पेन चर्त्वं भवति। सन्धिः इति यदा वयं पदद्वयं स्वीकुर्मः तदा तु अग्रे खर्वर्णः अस्ति चेदेव चर्त्वं भवति इति विवेकः। अग्रे श्चुत्वसन्धिः स्तोश्चुनाश्चुः इति सूत्रेण विधीयते। सकारतवर्गयोः शकारचवर्गाभ्यां योगे शकारचवर्गौ स्तः। योगे इति तृतीया विभक्तेः उपयोगात् पूर्वं वा परं वा उभयथापि सकारतवर्गयोः स्थाने आदेशः भवति। शात् इति श्चुत्वनिषेधसूत्रम् अपि स्मर्तव्यं। विष्णः प्रश्नः इत्यादिषु शकारात् परस्य नकारस्य श्चुत्वं न भवति इति निषेधः। ष्टुत्वसन्धिविधायकं सूत्रं तु ष्टुनाष्टुः इति। षकारटवर्गाभ्यां योगे स्तोः स्थाने ष्टुः षकारः टवर्गो वा आदेशः भवति। तत्र नपदान्ताट्टोरणाम् इति निषेधः विद्यते। तोषि इत्यपि निषेधः विद्यते। पदान्ते टवर्गः अस्ति, अग्रे ष्टुत्वं न भवति। षट् सन्तः षट्ते इत्यादिषु। तवर्गस्य षकारे परे अपि ष्टुत्वं न भवति। संषष्ठः इत्यादि। श्चुत्वस्य ष्टुत्वस्य सामान्य उदाहरणानि तु सर्वैः ज्ञायन्त एव। श्चुत्वं ष्टुत्वं चर्त्वं जष्ट्वं सर्वमपि नित्यमेव प्रवर्तते। वावसाने इति अवसाने चर्त्वं वैकल्पिकं, किन्तु खरि च इत्यनेन विधीयमानं चर्त्वं नित्यमेव भवति। अनुनासिकसन्धिः तु प्रायेण विकल्पेन भवति। यरोनुनासिकेनुनासिको वा इति सूत्रं। पदान्तस्य यरः अनुनासिके परे अनुनासिकादेशः विकल्पेन भवति। अतः एतद्मुरारिः एतन्मुरारिः इति रूपद्वयं भवति। तत्रैव यदि प्रत्ययस्य अनुनासिकवर्णः परतः भवति तदा तु अनुनासिकादेशः नित्यः
प्रत्यये भाषायां नित्यम् इति वार्तिकेन चिन्मयः तन्मात्रम् इत्यादि मात्रच् मयट् इत्यादिषु प्रत्ययेषु परेषु तेन वार्तिकेन नित्यम् अनुनासिकसन्धिः भवति। अतः यदि अनुनासिकसन्धिं विवृणुत इति प्रश्नः क्रियते अस्यां परीक्षायां तु न, किन्तु अत्रापि यदि अनुनासिकसन्धिविधायकानि शास्त्राणि इति तत्र सूत्रं वार्तिकम् उभयं ज्ञातव्यम्, उभयोः विवरणं दातव्यम्, उदाहरणं दातव्यं भवति सामान्यतः। परसवर्णसन्धिः तत्र द्वेधा भवति। तवर्गस्य परसवर्णः तोर्लि इति सूत्रेण विधीयते। तवर्गस्य लकारे परे परसवर्णः भवति, तद् लयः तल्लयः। यदि नकारः अस्ति तर्हि तस्य स्थाने आन्तरतम्यात् अनुनासिकः लकारः आदेशः भवति। विद्वान् लिखति, विद्वान् लिखति, ल इति अनुनासिकलकारः। अनुस्वारस्य परसवर्णः सूत्रद्वयेन भवति। अनुस्वारस्य ययि परसवर्णः वा पदान्तस्य। पदान्ते अनुस्वारश्चेत् विकल्पेन परसवर्णः, पदस्य मध्ये अर्थात् अपदान्ते अनुस्वारः चेत् नित्यं परसवर्णः भवति। पूर्वसवर्णसन्धौ सूत्रद्वयमस्ति। उदस्थास्तम्भोः पूर्वस्य एवं झयोः उद् इति उपसर्गः, तस्मात् परयोः स्थास्तम्भोः धातुद्वयं तत्र निर्दिश्यते। स्था तथा स्तम्भ तयोः पूर्वसवर्णः भवति। तत्र आदेः परस्य इत्यनेन सकारस्य स्थाने आदेशः, आन्तरतम्यम् आश्रित्य सकारस्य स्थाने द्वितीयः थकारः आदेशः भवति। कथं तत्र आन्तरतम्यनिर्णयः इति अवश्यं ज्ञातव्यं। बाह्यप्रयत्नम् आश्रित्य सकारः खर् वर्णः। खरः विवाराः श्वासाः अघोषाश्च महाप्राणत्वम् अपि अस्ति। अतः विवार श्वास अघोष महाप्राण प्रयत्नयुक्तः थकारः आदेशः भवति। उत्थानम् इत्यत्र त थ थ थकारद्वयम् एकः तकारः। उत्तम्भनम् इत्यत्र त थ त इति त्रयः वर्णाः तत्र संयुक्ताः भवन्ति। झयोहोन्यतरस्याम् इत्यनेन हकारस्य झयः परस्य हकारस्य परसवर्णः विकल्पेन विधीयते। उदस्थास्तम्भोः पूर्वस्य इति नित्यं भवति। झयोहोन्यतरस्याम् इति अन्यतरस्याम् इत्यस्ति इत्यतः विकल्पेन भवति। वाग्घरिः वाग्हरिः। अत्रापि हकारस्य स्थाने यदा आदेशः क्रियते हकारः संवारनाद घोष महाप्राण प्रयत्नयुक्तः, तादृशः वर्गचतुर्थः आदेशः भवति, विकल्पेन भवति। लोपविधायकं सूत्रं झरोझरिसवर्णे इति। हलः परस्य झरः वा लोपः सवर्णे झरि। अस्य स्वातन्त्र्येण उदाहरणं न दत्तम्। उत्थानम् उत्तम्भनम् इत्यादिषु पूर्वसवर्णे कृते तत्र थ त तयोः परस्परं सावर्ण्यमस्ति इत्यतः यः आदेशरूपेण विहितः थकारः तस्य विकल्पेन लोपः भवति। तदा उत्थानम् इति तथ, उत्तम्भनम् इति तकारद्वयं मध्ये विद्यमानस्य थकारस्य उभयत्रापि लोपः भवति। छत्वसन्धेः सूत्रं षष्ठोटि इति। झयः परस्य शस्य लोपः छत्वं छकारादेशः वा भवति अटिपरे। तत्रैव छत्वम् अमीति वाच्यम् इति वार्तिकेन अम् वर्णेषु परेषु अपि छत्वं विधीयते। तत्र प्रायेण छत्वसन्धेः पूर्वं श्चुत्वम् इत्यादि भवति। अतः तच्छ्लोकेन इत्यादि। तच्छिवः, तद् शिवः, तज् शिवः, तच् शिवः, तच् छिवः इति अन्ते छत्वसन्धिः भवति।
अनुस्वारसन्धिः अष्टमाध्यायस्य तृतीयपादे एव उच्यते। सूत्रद्वयमस्ति। मोनुस्वारः नश्चापदान्तस्य झलि। मोनुस्वारः मान्तस्य पदस्य अनुस्वारादेशः हलि परे। हल् वर्णः अग्रे अस्ति चेत् मकारान्तस्य पदस्य अनुस्वारः भवति, नित्यं भवति। अनुस्वारसन्धिः नित्यः। अपवादः अस्ति चेत् न भवति, तद्विना अनुस्वारः निश्चयेन करणीयः। नश्चापदान्तस्य झलि इत्यनेन तु अपदान्ते नकारः मकारः उभयोः स्थाने झलि परे अनुस्वारादेशः विधीयते। अनुस्वारसन्धेः अपवादत्वेन मकारस्य स्थाने अन्ये केचन आदेशाः विधीयन्ते। मो राजी समः क्वौ एक एव शब्दः। तत्र उदाहरणं सम्राज् इति। सम् इति उपसर्गः, राज इति क्विबन्तशब्दः। सम् राज इति स्थिते मोनुस्वारः इत्यनेन अनुस्वारादेशे प्राप्ते अनेन सूत्रेण मकारस्य स्थाने मकारः आदेशत्वेन विधीयते। अतः सम्राज् इत्यत्र मकारः एव भवति। हेमपरे वा नपरेनः इति सूत्रद्वयम्। एवञ्च यवलपरे यवला वेति वक्तव्यम् इति वार्तिकम्। तत्र विशेषः हकारस्य अग्रे मकारः नकारः अथवा यवल वर्णाः सन्ति चेत् पूर्वं विद्यमानस्य मकारस्य ते एव वर्णाः आदेशत्वेन भवन्ति विकल्पेन। किम्मलयति, किन्नुते, किञ्ञः, किल्लादयति इत्यादि उदाहरणानि तत्र भवन्ति। अनुस्वारसन्धेः अपवादभूताः इमे आदेशाः। एते सर्वेपि आदेशाः षष्ठाध्याये दृष्टाः स्मर्यन्ते इति भावयामि, अथवा अग्रे परीक्षा अस्ति इत्यतः वा पठितं स्यात्। So a very quick overview of the Adesha Sandhis which we studied. I'll just pause for 5 minutes if you have any questions related to the Adesha Sandhis. So it was actually the last chapter. So most of the questions have been answered, but still, since we have just done a very quick review of the Adesha Sandhi, the 6th chapter, if you have any questions specifically regarding that, you can ask. I will answer, and then we will move on to the summary of this chapter. So there is a question in pratyahara, why is hakara not considered? Hakara is considered. I think I mentioned the same day. There was a typo somewhere in one of my slides. Hakara is a part of pratyahara. If there is a case where hakara is involved, you can do the sandhi. So that's not this one. I think it was in Pumakhayyam Pare. So it was a typo that the hakara was left out. But anyway, I don't think there is an actual example where the hakara will be there. But if it is there, it will be included. And if you find such examples, it will definitely operate. Can you hear me? Is there a loss of audio? No, you're okay. You can hear. You can hear it? Yeah. Okay. Did you cover Parasavarna? Yes, I did at the beginning itself, as in with Takarasya Parasavarna, Tavargasya Parasavarna and Anuswarasya Parasavarna, I covered at the same place. Oh. Before the Anuswara Sandhi, because it just said Parasavarna. Okay. Okay, so I think there are no questions regarding that chapter, so we will move ahead. So अस्मिन् अध्याये अस्माभिः आगमविधायकानि सूत्राणि अधीतानि। आदौ प्रथमे खण्डे आगमस्थाननिर्णयः। आगमः कुत्र भवति इति ज्ञातवन्तः। तत्र आगमः त्रिविधः भवति, टित्, कित् तथा मित्।
अर्थात टकारः ककारः अथवा मकारः इत्संज्ञा रूपेण योज्यते आगमे। किमर्थम् इति चेत् स्थाननिर्णयार्थम् एव तेषां योजनं क्रियते. So to determine the placement of an agama, where should it be added? Should it be added to the beginning or to the end or somewhere in between? Panini uses the anubandhas or the it samnya letters. As a standard, he uses 3 letters as it samnya: ta, ka and ma. So if takara is it, we call it a tit agama. If kakara is it, we call it kit. And if makara is it, we call it mit. And we have 2 paribhasha sutras, adyantau takitau and midachontyat paraha. Tit kitau kramat adi antavayavau bhavatah. So always there is a sthani, that is a shashtyanta, which determines the sthani. So a tit agama is added to the beginning of the sthani, whereas a kit agama is added to the end of the sthani. Tit agamaha स्थानिनः आद्यवयवः भवति, कित् आगमः antavayavah bhavati. For now you don't need to worry much about that avayava part. So it does have a significance. So it means that the agama does not stand separate. Like if I add, say, adagama to the patha dhatu, you have a patha. Now the akara merges with the patha. So it becomes the beginning of the dhatu itself. So it doesn't stand separately from the sthani. So it becomes a part of the sthani. That is what is meant by the adyavayavaha and antavayavaha. We will understand the significance later on when we move to subanta or tinganta. Whereas the mit agama antyat achaha paraha bhavati. Acham madhye yaha antyah tasmat paraha tasyaiva antavayavaha mit syat. So a mit agama is added after the final ach in the sthani. So if it is a ajanta shabda, at the end you have the ach, so you just add it to the end. But if it is a halanta shabda, we add it before the consonant, that is immediately after the last ach. So we haven't seen the mit agamas so far, we will see them later. So most of the agamas we saw are tit and kit. Agre asmabhihi agama vidhayakani sutrani drishtani tatra anuswaranantaram ashtamadhyayasya tritiya pade eva pancha sutrani santi. Ngnoho kuktukshari dassi dhut nascha shituk ngamo hraswadachi ngamun nityam iti. Atra vastutah atrapi va iti yojaniyam. So all these agamas are vikalpa except the ngamo hraswadachi ngamun nityam. Tatra nityam iti vishishya uktatvat tatra vikalpaha na bhavati. एते सर्वे आगमाः विकल्पेन भवन्ति. ngमुडागमः प्रायेण नित्यः, तदपि दृष्टं कदाचित् विशिष्य व्याकरणे यत्र इत्संज्ञकः ngम् भवति तत्र विकल्पेन भवति. अन्यत्र प्रायेण लौकिकभाषायां नित्यं भवति ngमुडागमः. अन्ये आगमाः विकल्पेन भवन्ति. ङ्णोः कुक्टुक्षरि ङकार णकारयोः, ङकारस्य कुक् भवति, णकारस्य टुक् भवति. कुक् इत्युक्ते ककारागमः. प्राङ् षष्ठः इति स्थिते ककारागमे कृते प्राङ्क् षष्ठः. एवं सुगण् षष्ठः इति स्थिते सुगण्ट् षष्ठः इति भवति. तत्रैव चयोद्वितीयाशरि पौष्करसादेरिति वाच्यम् इति वार्तिकेन प्राङ्क् षष्ठः सुगण्ठ् षष्ठः इत्यपि रूपं सम्भवति. डस्सि धुट् डात् परस्य सस्य धुट् भवति. सकारस्य धुडागमः भवति.
तत्र उभयनिर्देशे पञ्चमीनिर्देशो बलीयान् इति परिभाषाम् आश्रित्य सि इति सप्तम्याः षष्ठ्यन्तत्वेन व्याख्यानं कृतमस्ति। अतः षड् सन्तः इति स्थिते षड् ध सन्तः तस्य अग्रे चर्त्वं भवति, डकारस्यापि चर्त्वं भवति, अतः षट् सन्तः इति रूपं भवति। एवमेव नश्च इत्यनेन नात् परस्य सस्य धुट् भवति। नकारान्तं पदं तस्मात् परस्य सकारस्य धुडागमः सन्तसः इति भवति। शि तुक् इत्यनेन नकारस्य शकारे परे तुगागमः भवति। तत्र तुगागमः क्रियते, तत्र पुनः शकारः अस्ति इत्यतः श्चुत्वं भवति, चर्त्वं भवति, छत्वं भवति, चर्त्वं न छत्वं भवति, अतः रूपचतुष्टयं सम्भवति। सन् शम्भुः तत्तु सर्वदा स्मर्तव्यं प्रसिद्धम् उदाहरणं, विशिष्य कारिका स्मर्यते चेत् बहु लाभाय भवति। यचौ यचछा यचषा यशाविति चतुष्टयं रूपाणामिह तुक् छत्व लोपानां विकल्पनात् इति। तत्र तुगागमः विकल्पेन, छत्वं विकल्पेन, झरोझरि सवर्णे इति लोपः विकल्पेन भवति। अतः तत्र चत्वारि रूपाणि सम्भवन्ति इति ज्ञातवन्तः। ngamo ह्रस्वादचि ngमुन् नित्यं, ngमन्तं यत् पदं तस्मात् परस्य अचः ngमुडागमः। ngम् इति प्रत्याहारः, ङ तत्र ङुट् णुट् नुट् इति त्रयः आगमाः। टित् ङकारः णकारः नकारः आगमत्वेन भवति। प्रत्यङ्गात्मा सुगण्णीशः सन्नच्युतः इति उदाहरणम्। Right? So these are the 5 major agama sutras. So mostly here the agamas we see are for the hal. That is why this is under the hal sandhi. So ngakara and nakara when followed by shar, so we add a kakara or takara at the end by ngnoh kuktukshari. So dasi dhut and nascha give a dhut dhakara as the agama to the sakara. So when sakara is preceded by dakara or nakara, dakaranta or nakaranta we get the dhut as the agama. Nakara when followed by shakara, it gets a takara, tuk as the agama. And we have the ngamudagama, nganana followed by ach. You get the same letter as the agama for the ach. So to the beginning of the ach, we add the same letter. So you get the double nakara, double nakara, or a double nakara. So double nakara is very, very popularly used in the language. So as I mentioned, the first 4 are optional agamas, whereas ngamo hraswadachi ngamo nityam is compulsory in language. So in Vyakarana, that is within the sutras or Vyakarana prayogas, there are a few exceptions, but otherwise it is a compulsory agama. So then we have a prakarana called the Rutvam, right? So Rutvam is a small section at the beginning of 8.3, Matuvaso Ru Sambuddhau Chandasi. So that whole section deals with Rutva. We don't see, we haven't studied all those sutras. We have seen 5 of them. So these are the sutras which give the Rutva itself, right? Samassuti. So sam ityasya suti pare. Sut is an agama given by a different sutra. Samparibhyam karotau bhushane. So the kr dhatu gets the sut agama. Once you have the agama, the makara gets rutva. So in all these cases, there is a repha as the adesha, and that repha is identified as ru. So the significance of ru we will see in the next chapter. But in all these cases, you have ma or na being replaced by repha, that is the ru. So sar, skr. So pumaha khayi ampare. So pum shabdaha agre khayi varnaha agre am varnaha asti chet pumaha makarasya rutvam bhavati. Pur
कोकिलः. Naha chavi aprashan. Padante nakarasya chavi pare. So tan tan becomes tar tan. Nakarasya rutvam bhavati. Nrun pe. Nrun iti shabdah. द्वितीया विभक्तौ बहुवचनान्तः शब्दः. तस्य शब्दस्य पकारे परे रुत्वं भवति. नृ पाति और पाहि इति भवति. कान् आम्रेडिते. यत्र द्वित्वम् अस्ति कान् शब्दस्य तत्र द्वितीये आम्रेडिते परे प्रथमस्य रुत्वं भवति. कार कान् इति भवति. एतानि रुत्व विधायकानि सूत्राणि. रुत्वे कृते tatra agre, it's like starting of a chain reaction, right? So you do rutva using these sutras, but the moment you do rutva, there are several other things that come into play. So first step is the rutva. As soon as we do the rutva, there are two sutras which kick in. Atrananasikah purvasya tuva anunasikat paronuswaraha iti. So in the Rutva Prakarana, as soon as we do Rutva, it is followed by an Anunasika Adesha before the Rutva. So the vowel, the Ach, which is before the Ru, is converted into Anunasika, or we add an Anuswara before the Ru. So Atranunasika Purvasya Tuva and Anunasikat Paronuswaraha. And I don't know why, but this seems to be the most frequently answered questions. I have answered this individually at least 20 times from different people. How do we apply these two sutras after the Rutva Sutra? I already told you Atra is an indicator. So Atra refers to this Prakarana. So Panini is overriding Asiddhatva by indicating that adding that atra. Otherwise he could have just said anunasikaha purvasya. But by saying atra, he is establishing the field of operation for these two sutras as the complete Rutva Prakarana. So even though the Rutva sutras are placed after this, this declaration of atra overrides the Asiddhatva. So these two sutras know all the Rutva sutras and other karyas like lopa which happen within the Rutva Prakarana, and they operate in all those cases. So they operate whenever Rutva is done by any of the later sutras, or even if in place of Rutva we are doing some other karya like Samova Lopameke. So there are Asiddhatva is not absolute. There are several cases in which Asiddhatva is overridden, and this is one of the cases. So we do apply, you have to apply these two sutras after the Rutva only. So you get Anunasika or Anuswara. Once that is done, the Ru, the Repa is converted to Visarga by Kharavasanayor Visarjaniyaha. All Rutva is given only when followed by the Khar letters. So this always follows. There is a Visarga. And in most of the cases, the Visarga is converted to a Sakara. So for that, we have two sutras. Visarjaniyasya Saha, which says Sharipare Visargasya Sakaradesha Bhavati. That is one Sakaradesha. There is also a Vartika Sampunkanam Sovaktavyaha. There are some apavadas to Visarjaniyasya Saha, like Kupvoh Kahpaucha or Vashari. To override those apavadas, you have a Vartika for Sam, Pum and Kan. The Visarga is always converted to a Sakara. So if you have Sam and Karta, only the Rutva Sutra will vary. So that is by Samasuti. Then you have the Anunasika, Anuswara and Visarga. Then the Sakara would be by the Vartika, Sampunkanam Sovaktavyaha. So you will get Sanskarta and Samskarta with a double Sakara. Because of that special Bhashya Vakya, Samova Lopameke is actually not a Vartika, neither a Sutra nor a Vartika, but something which has been accepted in the Bhashya. So
according to some people, basically to justify the form like Sanskritam with a single sakara, which you cannot get by the sutra. Using the sutra, you can only get the double sakara. So to justify the single sakara, there is a lopa for the makara, followed by anunasika or anuswara to get the Sanskritam and Samskritam. So pum kokilaha. So first step, pumah khayyam pare, pur kokilaha. Then atranunasika purvasya tuva anunasikat paronuswaraha. Pumr kokilaha, pumr kokilaha. Kharavasanayor visarjaniyah. Puh kokilaha, pumh kokilaha. Then sampunkanam so vaktavyah. Puns kokilaha, pums kokilaha. So there is a sakara desha. Naschavya prashan we saw. So in nrn pe. So you have the nrh pahi and nrmh pahi. So there instead of visarjaniyasya saha, we have kupoh kah paucha. When followed by ka, kha or pa, pha, the visarga is optionally converted into jihva muliya or upadmaniya and visarga. Both of them are given by the same sutra. Kupoh kah paucha iti sutrenaiva visargasya sthane upadmaniyaha pakshe visargasya sthane visargah ubhayam tenaiva vidhiyate. अतः एकस्मिन् पक्षे उपध्मानीयः भवति, अपरस्मिन् पक्षे विसर्गः भवति. कानां रेडिते इत्यनेन तु कांस्कान् कांस्कान् इति रूपद्वयं सिद्ध्यति. सो अत्र सत्त्वसन्धिः नश्चव्यप्रशान् इत्यनेन पदान्ते नकारस्य यत्र ऋत्वं भवति अग्रे अन्यानि कार्याणि भवन्ति. अग्रे चकारः छकारो वा अस्ति चेत्, there is a typing error, it should be चक्रिंश्चरसि. अग्रे श्चुत्वम् अथवा ष्टुत्वम् अपि भवति. So there is the possibility with of the sattva sandhi. So this whole process, this combination is called sattva sandhi. So the sattva sandhi is frequently followed by the shchutva or shtutva. If there is cha, cha, there is possibility of shchutva. If there is ta, tha, there is possibility of shtutva. So tatra sutram tadeva stoshchunashchuhu shtunashtuhu iti sutrena shchutvam athava shtutvam agre bhavati. Ante tugagamah पूर्वमपि दृष्टः शीतुक इत्यनेनापि तुगागमः विधीयते. अत्र पुनः षष्ठाध्याये छकारे परे तुगागमः विधीयते. छे च इत्यनेन ह्रस्वस्य छकारे परे नित्यं तुगागमः भवति. ममच्छात्रः स्वच्छन्दः इत्यादिषु. दीर्घः पदान्ते अस्ति चेत् छकारे परे विकल्पेन तुगागमः भवति. साच्छिनत्ति साछिनत्ति, वाच्छन्दसि अथवा विभाषाच्छन्दसि इत्यादिषु अपि तथैव विकल्पेन तत्र तुगागमः भवति. तस्य पुनः जष्ट्वं श्चुत्वं चर्त्वं सर्वं भवति. अतः चकारः श्रूयते. आगमः अत्र तुक् इत्येव, किन्तु अग्रे अन्यानि कार्याणि भवन्ति, तत्र चकारः श्रूयते. लक्ष्मीच्छाया लक्ष्मीछाया इति. अत्र मूलं पठामः, तदनन्तरं प्रश्नाः सन्ति चेत् तेषाम् उत्तरं दास्यामि. न परेणः इति पर्यन्तं पूर्वतन अध्याये अधीतम्. आद्यन्तौ टकितौ तित् कितौ यस्य उक्तौ तस्य क्रमादाद्यन्तावयवौ स्तः. ङ्णोः कुक्तुक्षरि वा स्तः. चयो द्वितीयाश्चरि पौष्करसादेरिति वाच्यं. प्राङ् षष्ठः प्राङ् षष्ठः प्राङ् षष्ठः. सुगण्ठ षष्ठः सुगण्ठ षष्ठः सुगण् षष्ठः. डस्सि धुट् डात् परस्य सस्य धुड्वा. षट् सन्तः षट् सन्तः. नश्च
नान्तात् परस्य सस्य धुड्वा सन्त् सः सन्सः षि तुक् पदान्तस्य नस्य शे परे तुग्वा सैच्छम्भुः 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 ngamo hrasvadachingam nityam hrasvat paro yongam tadantanyat padantasmat parasya achah ngamut pratyangatma sugannishah sannachyutah samassuti samoruhu suti atra anunasikah purvasya tuva अत्र रुप्रकरणे रोः पूर्वस्य अनुनासिको वा अनुनासिकात् परोनुस्वारः अनुनासिकं विहाय रोः पूर्वस्मात् परोनुस्वारागमः खरवसानयोर्विसर्जनीयः खरि अवसाने च पदान्तस्य रेफस्य विसर्गः सम्पुङ्कानां सो वक्तव्यः संस्कर्ता संस्कर्ता पुमः खय्यं परे अम्परे खयि पुमोरुः पुंस्को किलः नश्चव्यप्रशान अम्परे छवि नान्तस्य पदस्य रुः न तु प्रशान शब्दस्य विसर्जनीयस्य सः खरि चक्रिंस्त्रायस्व अप्रशान किं प्रशान्तनोति पदस्येति किं हन्ति नृन् पे नृन् इत्यस्य रुर्वा पे कुप्वोः कः पौ च कवर्गे पवर्गे च विसर्गस्य कः पौ स्तः चाद्विसर्गः नृः पाहि नृः पाहि नृम्ः पाहि नृम्ः पाहि नृन् पाहि तस्य परमाम्रेडितं द्विरुक्तस्य परमाम्रेडितं स्यात् कानाम्रेडिते कान्नकारस्य रुः स्यादाम्रेडिते कांस्कान् कांस्कान् छे च ह्रस्वस्य छे तुक् शिवच्छाया पदान्ताद्वा दीर्घात् पदान्तात् छे तुग्वा लक्ष्मीच्छाया विसर्जनीयस्य सः. This is actually the next prakarana. विसर्गसन्धि प्रकरणे आदौ विसर्जनीयस्य सः इति पुनः उच्यते खरि विष्णुस्त्राता इति लघुसिद्धान्तकौमुद्यां हल् सन्धि प्रकरणं समाप्तम्. अग्रे अन्तिमः विसर्गसन्धिः. It's a very small prakarana actually. So we have studied already a few sutras which belong to this prakarana. So we will look into this in the next chapter. So there are a few questions. Sutrartham sodaharanam vivrunuta. So the usual pattern for these sutras. Ubhayanirdeshe panchami nirdesho baliyan. Iyam paribhasha kutra apekshyate sodaharanam vivrunuta. Where do we use this paribhasha and why? What is the purpose? Sattva sandhihi iti vyavahriyamane sandhau. Kani kani sutrani kena kramena bhagam vahanti saprakriyam vivrunuta. So what is referred to as sattva sandhi? So because the sattva is not directly an adesha, unlike shchutva, shtutva, in all those cases there is one sutra which directly says shchuhu bhavati or shtuhu bhavati. So like that we don't have a sandhi here. As in the sattva sandhi referred to is not exactly that. So as I mentioned, it is a combination of sandhis. So which are the sutras which take part in which order? You just have to take one sample prakriya and explain. Agamasthana nirnayah kabhyam paribhashabhyam kriyate. So which are the two paribhashas which are required for determining agamasthana? So where is an agama added? So which are the two paribhashas? You just have to explain adyantau takitau and midachontyat paraha with an example each. Then nrn pati atra kati sadhu rupani jayante. There are 5 forms. Prakriyam pradarshayata. You have to show how you are getting the 5 forms. So that is it about the exercise. अस्तु इदानीं प्रश्नाः सन्ति चेत् पृच्छन्तु. परीक्षा विषये कैश्चित् पृच्छ्यते. I had sent an email already. I hope all of you have received it.
Exam is next weekend, right? Saturday and Sunday. So next Saturday evening, 6:30 to 7:30, or Sunday morning, 8 to 9, or whatever the time. I'm not this one. So please refer to your email, or I will also put it up in the course page. So it will be a multiple choice test like we used to have earlier. You will get the Google form by email. It will also be in the course page. So okay. So if you go to the course page, you will find the link. So do not worry. So here in this place, like above this, I will put up the link to the test. You can just use that and you can answer. Okay. Somebody asked about the Maukhika Abhyasa. So in this first section, reference material and learning resources. So complete oral practice portion, or Maukhika Abhyasa, is here. Download as PDF. So you can just click on that. I will also put it up here. I think it's not here, but we'll put it up here also. So the consolidated, the complete Maukhika Abhyasa portion is also here. Okay. So the test is only 2 chapters, that is the 6th and 7th. But then whatever is required for these 2 chapters, like say the Pratyahara you should not say that it is not in syllabus, because Pratyahara was done. So always Vyakarana is like building on previous things. So there is at no point can you say that, okay, I'll leave what was behind and study only this. So whatever is required from previous ones, which is like obvious, will be asked, but no specific questions on the previous portions. It will be related to these 2 chapters. Okay. So coming back to the questions. In Sutra 8.3.30, why is Padasya changed to 5th Vibhakti? 8.3.30, I assume, is Agama. So Ngnoho Kuktukshari, Dasidhut, and Nashcha. There, Pada is a Visheshana to Nakara. So Nakaranta has to be the Pada. After that Pada, we have the C, Sakarasya Dhudagamaha. So the Agama is for the Sakara. If we take the Naha as Shashti, we would have to add the Dhutagama before the Nakara, which is, you will get Satnu Saha. You will not get Sant Saha. Right? So based on Prayoga, the Dhudagama is for the Sakara. So that means that the Nakara here is Panchami. So the Padasya, which is qualifying Nakara, because Naha is here Panchami, it is also taken as Padat. Nakarantat Padat Parasya Sasya Dhudagamaha Bhavati. This is very common in Vyakarana, both the Angadhikara and the Padadhikara. So Padasya and Angasya, based on the context of that specific sutra, the Adhikara is in Shashti. But in each of those Adhikaras, depending on the Visheshya, it keeps shifting between Panchami and Shashti based on the context. Okay. Baliyan Arthaha Kaha. Stronger. Stronger means it will retain its meaning and it will override the other one. So when I say Ubhaya Nirdeshe Panchami Nirdesho Baliyan, Panchami is stronger means the meaning of Panchami is retained. That is Dat Parasya. The meaning of Panchami is Tasmadityuttarasya. So Dakarantat Parasya Karyam Bhavati iti Panchamyarthaha Tathaiva Bhavati. Because it is stronger, it will remain or it will be retained. Whereas the weaker one, that is the Saptami, is weaker. Therefore, it is overruled and it is converted or treated as Shashti. So Baliyan literally means stronger. But in the context of Vyakarana, what is stronger means it will assert itself and retain its meaning.
Why is lupta vibhakti used for nrun and not at sixth vibhakti form? Is it to denote that only the very specific word nrun is denoted? There is no answer as to why a lupta vibhakti is used in many cases. I mean, like in the previous case when he said pumaha, Panini could have said nrinaha. It would not really make any difference. I mean, when I say nrinaha, it means for the word nrin. So adding a vibhakti will not actually modify the meaning. We don't know, as in there is no logical answer to why Panini uses the lupta vibhaktika nirdesha, but it is seen in Ada Ashtadhyayi. Please explain aprashan. Aprashan is just the naha chavi. That sutra rutva does not apply for prashan shabda. So there is a shabda called prashan. Prashan, prashamau, prashamaha. Prashan is a nakaranta shabda. So by naschavya prashan, technically, like I say tan tatra becomes tams tatra. Prashan tatra should become prashams tatra. But because he specifically says aprashan, the sutra does not apply for prashan shabda. So it will just be prashant tatra. Samparibhyam va samparyupebhyah va iti prashnah. So the sutra samparibhyam karotau bhushane. In the sutra patha, what happens is there are different pathantaras, not just in the sutra patha. If you have read any kavya, any stotra, you should be familiar with the concept of pathantara. Pathantara means there are some variant readings in some cases. Especially with regard to the Ashtadhyayi, what happens is in the Kashika, Kashika was one of the most oldest, one of the most authentic commentaries for the Ashtadhyayi. But what happens in the Kashika is the Kashika Kara, when giving a sutra, he sometimes adds on a portion of the Vartika to the sutra. For example, in this particular case, Samparibhyam Karotau Bhushane is the sutra. And there is a Vartika which says Upacha. So the Sutrakara says for Sam and Pari. Okay. Okay, so if we look at the this one, there is a Vartika somewhere which says that Upa is also added to that particular this one. I don't know why the Siddhanta Kaumudi doesn't even explain that. So you can see here, Sam Paripurvasya Karotehe. The Siddhanta Kaumudi takes only Sam and Pari. Okay, but after that there is a Vartika or a Bhashya which also adds the Upa. So what the Kashikakara does is, in such cases where there is an addition by the Vartikakara, he adds it off to the sutra. So Samparyupebhyah Karotau Bhushane is the patha which is seen in the Kashika. Original sutra was Samparibhyam Karotau Bhushane. Adding the Vartikakara's mata, the sutras have been slightly modified. So in the website, the source which was taken initially, I think he had taken what came from the Kashika and the Prathama Vritti. So it gives us Samparyupebhyah. But the other tradition has it as only Samparibhyam Karotau Bhushane. Sampunkanam Sovaktavyah and Kanam Redite clash in Kankan. No, they don't clash. Kanam Redite gives a Rutva. That Ru is converted to Visarga, and Sampunkanam Sovaktavyah gives a Sakaradesha for the Visarga. Okay, so there is no clash between them.
Sampunkanam so vaktavyaha and kanam redite. There is a clash between the Vartika and Kupvoh Kahpaucha, which tries to give a Visarga or Jihva Muliya. When you have Kah, Kan, because there is a Kakara, should we do the first thing which comes into play is Visarjaniyasya Saha, which tries to add a Sakara. But there is an Apavada to that, which is Kupvoh Kahpaucha, which says there is Jihva Muliya or Visarga. But the Vartika is an Apavada to all of them, so it gives a Sakara. There is no clash between Sampunkanam Sovaktavyaha and Kanam Redite. They do two totally different things. Both Rasva or Dirgha followed by Chakara has Tugagama. Why two sutras? For Rasva it is Nitya and for Padanta Dirgha it is Vikalpa. So actually there is a sutra in between also which we have skipped. So for Dirgha, between Padanta it is compulsory, and then if at Padanta, sorry, Apadanta is compulsory and Padanta is optional. Okay. So Hrasvasya Pitikati Tuk Checha Ang Mangoscha Dirghat Padantadva. So initially you have only Hrasvasya as the Anuvritti, then he gives Dirghat and then says Padantasya Dirghasya Vikalpena Bhavati. Is there a Prasakti where Shakara joins with Sakara? No, I don't think so, because wherever there is Shakara, Murdhanya Shakara, there are other things which will always happen. So if there is nothing else that is happening, there is a Kakara Adesha. Okay, so there is Jashtva. If there is no Jashtva, if there is a case where there is no Jashtva, there will be Shadhoho Kahasi. So Sakare Pare Shakarasya Kakara Adesha Bhavati. So there will be no case where a Sandhi you can do with Murdhanya Shakara followed by Sakara. That is, you cannot do a Tutva. From which step onwards do we designate as Sattva Sandhi? From the Rutva. I think we did it in last class. Starting from the Rutva, the whole combination is called Sattva Sandhi. I showed it somewhere. Okay. So this is what Sattva Sandhi is, the Nakara. You start with a Nakara. So Ru followed by Anunasika Anuswara, Visarga and Sakara. So effectively you are converting the Nakara to Anunasika Sakara or Anuswara Sakara. So starting from Rutva till the end, that combination is called Sattva Sandhi. Vagmi ityatra samova lopameke Vagmi bhavati va shushu. Samova lopameke iti tu sam ityasya vishaye eva kila. It does not apply to anything else. Vagmi ityatra gakara dvayam eva bhavati. Vacho gminihi iti sutram. So Vagmi. In the project, when there is Sattva Sandhi, which one sutra should we mention? The Rutva Sutra is what you should mention. Because the other sutras are all common, if there is a Sattva Sandhi, you just have to mention. Mostly it will be Naschavya Prashan. But if you find some other example like Pums Kokilaha, Pums Putraha, Pums Tvam, etc., then you can mention Pumah Khayampare, etc. Only the Rutva Sutra is in Kharvasanayor Visarjaniyaha, we have seen example of Khari. What are the examples of Avasane? So we will see in the next Adhyaya, Visarga Sandhis. But generally, wherever you use a Visarga in between a sentence. So if you say Ramaha Gacchati, then it means you are treating it as Avasana because there is no Khar following. Okay, so we will see that in the Visarga Sandhi. Can you give us more time so that there is no time crunch? Oh, for the test you mean? See, for the test, the 1 hour is an indicative time.
But very honestly, for most of the tests, because there have been requests, I have been forced to keep it open for minimum of 3 hours, because there are several people, especially senior citizens, who have difficulties in submitting or this one. So don't worry about the time as such for the test. Okay. So it is not that if the test is between 6:30 and 7:30, the form will close at 7:30. So you can relax and answer. But if it is going beyond time, just drop me a message so that I know that there are people who are still attempting. There are a few more questions. Let's see. Samovalopameke is given as a Vartika in some books. Some people treat it as a Vartika, but in most authentic Bhashya Pathas, we don't see it as a Vartika. Okay. And it doesn't matter whether we call it a Vartika or you call it a Bhashya, it is all Pramana. So we just accept whatever is given by it. Can Sudagama happen between Sam and Kurute, since it specifically mentions Karoti? See, the Karoti there is not the Parasmaipada Rupa at all. It is the Ikhtipau Dhatu Nirdeshe. So Karoti just means Kru Dhatu. Like in Et Edhat Yutsu, Edhati, there is no Edhati. As in, Edha Dhatu is an Atmanepadi. It is only Edhate. But the Edhati is a specific Pratyaya which means Edha Dhatu. So here also, Karoti, Karotau means Kru Dhatau ityeva arthaha. Kru Dhatoho bhavati iti. So some Samskurute is absolutely fine. Sudagama will happen. Okay, I think Karoti is not Tinganta Ekavachana Prathama Purusha. That is exactly what I said. Karoti is not that. Karoti is Kru plus a different Pratyaya called Shtip, which just means Kru Dhatuhu. Okay, the last question. Yatra Yatra, but again, I have answered this question at least 10 times. Yatra Yatra Samhita Anitya, Tatra Sandhirapi Vivakshadhina. Tatah Kimartham Padantadva iti Prathak Sutram Karaniyam. संहितायाः सत्वे अपि सन्धिः विकल्पेन भवति तदर्थं विकल्पसूत्राणि. Samhita being anitya and sandhi being anitya are two totally different things. That is why if you look at the examples, he gives the example as Lakshmi Chhaya. Lakshmi Chhaya is a samasta pada. Like that is exactly why he doesn't give Sachinati as the example. Lakshmi Chhaya is a samasta pada. Being a samasta pada, samhita is nitya or compulsory. You don't have a choice with samhita. But still, because it is padanta, the sandhi is anitya. So we have been again discussing this multiple times. Please make or clarify that in your mind. Samhita is different, sandhi is different. So samhita being anitya means something totally different. Even within samhita, sandhi being optional is something different. So whenever we say sandhihi vikalpaha, it means samhitayam satyam api sandhihi vikalpaha. It does not mean samhitayaha abhave. That is totally different. If there is no samhita, then you don't even need to think of sandhis. So all sandhi sutras we study assuming there is samhita. When there is samhita, there can be optional sandhis like these. येनाक्षर समाम्नाय अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः. वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं. नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्. So there is no class on Sunday, Monday or Friday, right? Since all the discussions are completed, there is only the summary. So the previous session, that is sixth, chapter 6, I am very sorry, I had assumed that it was uploaded. It turns out that it was not uploaded. So the
Adhyaya Sankshepa answers for 6th chapter are already uploaded. For 7th chapter, that is today's summary, the answer files are ready. So they will also be uploaded along with the class recording. There will be no class Sunday, Monday and Friday. So next Saturday and Sunday we have the test. All the best to everybody. After that, the Monday we will start with Visarga Sandhi.